Sa
voix coule comme un nectar, un miel au parfum de rocaille qui peut enfler comme un torrent. Quand se met à gronder l'orage, il peut dégainer sa gouaille. Du flot, il devient les chansons. Un accent de violette fait pour les ritournelles, martèle des syllabes et fait valser le jazz. Est-ce vraiment possible? La chose en est grotesque. Le burger cassoulet deviendrait-il digeste? Les vers nus pris à l'hameçon restent en cale sèche ou mettent un caleçon. Ce sera là la leçon retenue par le poète et par ses bretelles. De ce main en jeu de mots bien malin, délaissant les tambours, il fera rimer la caisse claire au calembour. Le jazz éclaire les faces A et B de ses vinyles. Il est sa dédicace. Il en croque les notes comme un crocodile en mettant du français sur des airs amerbachés. Il tord les préjugés, il se mord la langue et il la fait saigner. Jaillissant soudain du fond de sa mangrove, en deux, trois mots ad hoc, il fait naître le grand fou.